Mba'éichapa pene ko'ẽ, mba'éichapa peime, tapeg̃uahẽ porãite Policía Nacional comisaría-pe. Mba'éichapa ne ko'ẽ karai comisario, ore piko ikatu rodenunsia comisaría-pe? Jaikuaángo upéva, Policía Nacional niko oñenkarga orresivi ha odokumentávo opaichagua denuncia, derecho oñeviolentáva rehegua. Oimeraẽva mitãkuimba'e, mitãkuña térã mitãrusu ikatu oñemboja ibarriopegua comisaría-pe, odenunsia hag̃ua peteĩ mba'e ikatúva ombyai térã ojapovai hese. Ore policía roanotava'erã opaite mba'e oñemombe'úva oréve ha roñenkargáta hese, ambue autoridad ndive roñangareko hag̃ua pende rehe. Iporã jaikuaami maymavetéva ikatuha ñadenunsia, kakuaa ha mitãkuimba'e, mitãkuña ha mitãrusu. Aguyje ndéve comisario ko información rehe.